ya St. Paul II Oroboti Kisii Town Parish eyemo aseyemo kurwase kanisa yuo nincho twegokie na gusanga nabararia bandizi TV gochakira chisa 10 weekend yemo ya Maragoba. Samari tangoro kwa Edward Mongale, chairman ya ekwaya ya ito ya Holy Trinity Jumuiya kwaya asili tukulia Sunday kitali kisato ngo baharigania abakristo bons n'abana kwaya baito St. John Paul II Oroboti tocha sobonge agar tosanga emisa iliyo togendere kurandia injili urwase kanisa Yoroboti Catholic Church Nse ya Kisii Parish emisa Jumapili live ime ya Ndizi TV obwansu Gusii gochakira umutinyi 12 ime ya Ndizi TV ime naisiko yorogongo rwa Gusii abasubati nabange bakora emeremo eri kageire kobanero eyabasacha Chonya konya mataro musocho kaende musocho nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kageire kobana eyabasacha umera na nche Dorcas Kemuma asomo rebo mukungustengo eri nkomanye amange kerali tukoria Jumatatu jinsa ibere chama baba ime ya Ndizi TV eri tumumanye omukungustengo ningo womukungustengo Jumatatu jinsa ibere chabo tuko na Dorcas Kemuma. Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Biyamano manu mwanchu morire on Ndizi TV andonsi asoberete nande nimambingia tukonyorana asembeo etarikine ya momotinyi 12 umwaka w'igihumbi mirongo ibiri na isatu igonoroche na matuko ngonya kominyo kale bandako twasoire asomotinyi 12 bwo mwaka yoiga mutinyi bwo mwerio bwo mwaka 2023 no gosemerwete na Nyasaye nere wanche nae watachire omutinyi yoiga kerorire lituko lia ichuma Friday ebwato edition ekero ensengima ane chinse jirigire inseyeri aburi ya United Nations bakale kurigereria lituko lia World AIDS Day ensemo gose enkakie kabe kwa ensemo yeri tukelio anene kurigereria emerobiri ya bekirwe asokorwania oburwaire bwenyamoreo asense ya Kenya gose chinse jirigire inseyeri aburi ya United States onyore umwaka nigo oseri tukenigo lya begetu ensemo kor 1988 asokorigere na ni atwagani simepiwa asokorwania oburwaire bwenyamoreo ase chinze awawi go mwanchubeli tukulira it's World AIDS Day ekarodi ko inyorwa asense ya Kenya chinsemo awo mbabwate jifuli medical camp boigo mbabwate emerorio kurina ni atwagani yairirwe asokorwanie amangana yo ya enyamoreo igo mwachumurete tukwaria ni asomoroberi bwensakia asemambi yaboniga tujake naye nantukora munaye asemambi yabone de tukotaina bono boka so ime yumoroberio asemambi yaboniga ende tuske naye mpaka omoerio asenjera yabene korubono paka jinsisto ochia abono mamina manga tukwaria rete aseritko rialero asemambi yabone asekinge segetanganyeke endokoira asensemo yamagaseti check torona kimotomeri SMS chino asense yeye mo mpaka saa moja beikora saa moja igoro mpaka nibaitunguje bare studio babere korua acid department ya afya numero beriende bara tena ngaki baroje keroto endete kerodi tukudia World AIDS Day nande nigoli kubwatira na matukali 16 days of activism endo bwata matukali 16 ayoba the gender based violence asinonye bono no World AIDS Day ereme
kiagera ndiro nyona na babarwa tuburiro bokurwa bakonengetwa gose bagochaywa torania twagani imepiwa ase ense ito ya Kenya. Boigo gekora genseri ya kabere gose saa 2 mpaka saa 3 tutakuwa ndani ya Ebwato ke Free Friday. Leo mgeni wetu mkuu akiwa Betronira Mokeira Miseke Bembeli ngojara se studio Dena ametuandalia nini kesho. Nyore mambirende na liye tariki ya bene tukwenda sasa meli mubogani o Camerberg ase umuroberi Gusii Urban Extravaganza iko Petra atajaja ndani ya nyumba yekuraga saa 2 Adena ametuandalia nini ekeningi Gusii Urban Extravaganza ngendo gege iko yingo jakara saa 2 mpaka saa 3 asemambia kolene tiangwaria ni mwanchumo lero Ndizi TV asemambia bonea kodena bono so imejo murubiri ano goso atoja nae toroseri tukuria mpaka tukore asemambi yabona tumesemesia kodena kwa bogire na kibono Robert Motenyo yonga kina bwacha kiro Motenyo 12 Motenyo no meteno bwadishere ntubwate tare 12 ndwacha mulde tubwate Christmas tubwate Boxing Day tubwate miroberio abona enero festival season ya chakire asomotenyo 12 bono nalia barai bali bande no abana murabona libakare kwaro kiwa libakare kwenda iburu bono nabona mu MC bwodi yebeno stiwalika asitukuria lero nabwate abamura bali bakubona bali bakwaroka bose bali bakwenda iburu angaba abamura 100 yona shada nenene kanse meli ibeno ekero yatua chiwa kwa ase umusimu yo we Christmas ose festival nyorande motinyo na didi no nagaba na sbago plant mot today a Christmas tree yobone meyekane mengere asomotinyo 12 nando debuna bono lende go ikuri ndebe sunyo nandi chanwal nero ro ekara bana bago chikwera jiskuru to liebeso kole kiwikia engaki yonyo tubati bese tuma uchumbe ya mwanchu muri totenga kwa bokira semambia bonega wetira sinambe ya 0792192834 ne namba ya studio asemambi ya bonega oiga sema mitandao buna botambe ntororo Ndizi TV News Digital inaanza meyo ya Facebook Facebook mondonaro komboringa kibono kiekora Facebook wekora ku Facebook obosio egetabu ino mondoro kombori nitakwambia baadaye kidanyora chinga kironga kinchio ebo kontora sema ya YouTube no torabo no Ndizi TV News otonyora senjira yabe no ko tonyora se website na www.ndizitv.net abona otonyora asemambi yabona tutumere uchumbe yao asemambi yabone kato kwarigania to dena asoime yumuroberi tujaga marana toko naye asemambi yabona chosho utabona botambe nere ndereba yaito nere director yaito nere producer yaito kwene kina bionsi byago jeira senjira yabene andonsi asoberede asemambi yaboni Wakire biya mwanchu muri wetaseni Ndizi TV wakire happy new month ino motinyo mugiyato asoire ase emambi ya rero tukoria ijuma togochaka bone weekend tore ase omotinyi omogiya kegima tokonywa gani kegima togosabanya sae atomente chinguru amo na afyengiya tunyale gukora omwako yoiga tunyale kunyokora asencherere engia kegima ekegera nabange mwanchu muri abagane tikorora omoti onyoyo iga gositukeriga gosiko ikanonyo no batache omotinyo 12 kolende tibaika kolende ntuntori baya mono nyasaye nero bwanchire no wancha kwae bonna kitoko moera esiko amone bako una kiogendrete anga kiwachakire omotinyo na kibweroberetie nimete buno yo mito Brighton ataira maina omotinyo yoiga no motinyo mu yasana timeti ninkiyobekire tu obo moere nanda atemenyege menge abata chishere chinyingi kadha bone go mwanchu meta abantu abange bone bagase ine kweroberia ko chaka iga bono none chiro bintu byo chaka gwonchoreria okwegunga bona abantu basoire kwebanga Christmas osesuku bona abantu basoire kugore bintu bisuku kona ne cyanga okonyora nga nasebone iga cyanga cyasoire ko konyegera magori encheragete iga asoire gokina aseki abantu bano bamete ngati wikomotinyo yega abintu bicengero ikabantu bacengere dirikana to akagolire cyanga bano timeti gose pakaboniga abantu ngugolera bale cyanga bachikoriere sukuku ntwa amaite obuya abali to abe to ikire tukugolera cyanga umugoko no orenga kero ko bekari tukerie yangenya kubono ntumeti ekegorie kikyabano gose generation yaboniga
mbama ite boli obuya bwesu kukuboli negente kongo sana igono motienyo muya kabisa nyasato anchire tokonyosabera boigo tokonyochaka nantonyo kora senchira erengi yakema egente keno mwancho moria ngotenga so ime yo moroberio obwensakia emambi yabono moroberio chakire goigo chirembe kora mase mukora sigitaseni kyandizi TV bono to achakire bene na twawatija bwatangani ngari tukuria lero tubwate abageni bawika ase studio abo tebya awera tato igoro yechisegi chegenka nabo igo bakwanire igoro erinyamole ko tukoria lero ne tuko riensenge ense chengera ituko ria enyamole asensengi mabone manyekena World AIDS Day igo bono ne lituko abantu bagosemiwa basingatie ebirengo bigotango kwambukirana kwa enyamole igo bono naba sabobo chenu mbongo ikabara chinsemo akwene kinga baruro bosemi nabo igo agwetera ase chiredi wetera TV ayonse omwancho morena ebintu bitukwariganete tokomanya ase emambi yaboniga igoso ibabere batatu asomorobere eryo nyale ko batenga rero ntubwata abageni batatu abageni abatangani bagochensa yema oyo kabere agoche ensachiribere goikachinsesato igobano amaya na mange to basakonyorwa to basakogendande bono soime yomorobere na toma SMS ya oto manyanga bono wa ikaransire gose wasira somoroberio asinchira yabene kigima ogoso yo totomera SMS gwetira sin number ire screen yere 0792192834 enambe yutolikire SMS nyengega onya otenga bwakire nabo igonga ki okwero bereti gochaka omotienyo yoiga nabo igo naki tukuria mambi kumbira natole igose mwebire mambi roka tokale camel park moto kabisa bona kitu arenge ngatora nte petra gaiga anyale gotweresera atote ya mange ate ngaki onyana na batenga nkiato bekirete asense meli yende abantu mamete tentieri ya chikoni ama yana mange gokoranye koramisi no itirwa mange umwancho muri ngotenga mbambi naro tumira na igo bono itukuria rero ntubwata mange abantu mbagasaine kweroberia abachakiri tuko esabato rero ntunkwero tuli nande mambi tumira negari abundance extravaganza bono mwancho muri na mange bono gento gotenga so imaso moroberio oikaranse ike bono nyale go sibabire batatu nabayigo ko kere goikaranse semeri ya YouTube otinyamuna Ndizi TV news abugo tobwati mwancho muri ya sencherere ngiye kigima otubwati ya mase ya mo abono togotoka nabo igona bogo subscribe kwenye koromogen subscribe nabogo share ochia soyo mino bayo kwa share motenga subscribe gabu kwara like gabu mwancho modigeria rebuya sana nabo iga sense mo ya YouTube ya Facebook tonyemna Ndizi TV news digital bwatoke comment yao gabu rinde tunyale kumanyangana otole pamoja notole asenchera yabe nabo igona bogo like washare ochia saba mino mwancho modigeria naliba kumanyanga bone Ensakia ya chakire osensa kenegendrete eketokorwa tokuba tokobo semya biratatu kwamanyanga nabarabu baikere mete bintu mbirutanyale gosanga ogochia sebaron anda kibara atambe enero byekere okwenda sensemo ya Facebook kwanyara gosanga gochia se page yao eri abantu bawo bonsi abairi bawo abasani bawo bonsi nabarabo bakoraki nabarabo banyara kumanya ninki tugokwanera aseri tuko lyalero okereba mo nchubali tubata chinge kuna tubata bagani buna abayiga na mangi tugochitwa akwanira mwita ino chako baeresa nabo bata bwatonsi ibona kitoko tenga share Facebook page gochia sabantu bonsi awe kwa tenga kwa like ga bulende kwa bwato ke like ga buna liba kumanya ninki kegendrete ama shabike itukuru chinsemo au chorogongo orwense na rogongo ruagusi tukubaligania kikima tukubatenga karibu imejo murobiro obwensakia litukoria Friday litukori kanye kubuya kigima litukori toereru litukori tuganyerete bono otoswa ase sabato nabo igoto Tora abantu abange bagotumokali tuko liego sawo sese weekend lakini nde asande bantu bande mbali gotumoke meremo negendrete kolenderi tuko lyo ama tukayabire dinaliye sabato mbale mbaba atebara bali babasira aba Islam bagoswale ro mosquiti nere sabato yabo lakini bono mbale sabato ya mambi mbale bali bagotumoka chumapiri bakwende kanti chumapiri abonsi ayana matuko bono ali amanyire tukonya aregani abune sabato ose tukonya kama weekend igo mwancho muri gato watenga so ime yo morobire tunyane gosanga abera tato
waboke misobi motangi karibu kigima wabokirisa arogo bonsi piwa beti kurukia mwasi kwara kire amatuka makeiga totomere SMS tenga kyogendrete beti nabo igo abantu bonsi yobesha bonsi baborebe kabochere abonsi na mashabi keito abo igo abantu bonsi kuruchi semo chonsi chirintanyale go ikosenta abantu barintanyale go kora watu kakana muri abange sana nande bo igo to kwate bigendera igo kunyagwa so yabange asomorobero bwensakia encherenga buneju bo igo to kwate ngambu ya mono ekiagara mwachorire Ndizi TV kobana kigetaseni kino ikobe kingenchwana na ase chinse chiga chamambi asomorobero bwensakia ekagere mambi aba ebintu nebingo kunya abantu bakweroberia abane ngo kamabale go cyabane ngo soka bawo chimara kini numwachorire gotara na Ndizi TV eba nyomba eba nechire eba mugondo nore na Ndizi TV eye mase yamo eito kwate ngambu ya kigima teganya saba seseni nabo igo to gendere enchirenga bune ina toso yabange etungusa abange go cha Ndizi TV ebuna ebwenderete ekyagera nga Ndizi TV no kwaigwa ama somo onsi okomanyi wangi kegenderete okwa ebrudani entertainment bune gwenete buna mumaitire enseri ngo ikere abantu bebuato ke kabisa aigo mwancho bone gotenga so imasomo roberio etunyale gosanga asenchira ya bene to ibago to SMS gwetira se number irase screen yore 0921928834 na boigo asensemeri ya YouTube tunyamna Ndizi TV News na boigo asensemo ya Facebook tunyamna Ndizi TV News digital irunyale gosanga boigo rute comment gabo mwanchu murigere nabo yo like na ndo share ko wika ase mutanda oli website nyona www.ndizitv.net edunyale gosanga amona intwe na gabo mwanchu murigere Ndizi TV nabo bwansu bo mugusi obwanse bo koberororo abo ase website chinsa merongebere nainye ase matukata na ebere ase eiki igo kira chinsa kere dakika no togotoka ase umtanda website igo bono ko tenga soime na so yaba meno kigima Kuya sana mwanchu muri Ndizi TV na tuwa tena lero ni maratoni keigo yobono toma uchumbe yao mapema mbuya mapema is the best ende tusikie naye mpaka mwerio simambi yaboni babuli tunda green Evans Mokwa Prince Vincent yobesha Victor Mondalis pamola Enoch Mochere Belk Ojwangi Charles Ruanga Moduridure Jared nimedeo kemiso motangi nimede na bono mwajagire ku compost SMS chino ukitoma more simambi yaboni ende tojisome embeo asiribo elimo asimambi yaboni biyamona sogochora gotengera Ndizi TV nero bwansubo magusi asimambi yaboni biyamona sokoba anene asomoroberio bwensakia kera litukira Jumatatu ikalitiko liechuma asomoroberio yo imaiga asijibasu gose kato kwenikia binatu akolete ira manganaya asenjira yobotwereru asimambi yaboni buno botamna wadena Joshnere okwene kuna marigune chibi chago cheire asenjira yabene andonsi asoberete omwanjo muri nkayole totumere uchumbe yao asimambi yaboniga ende tobe naye mbako mwerio asimambi ya aboniga omwanjo murire totumere uchumbe yao ngoye somatore asenjera yabene tuskinaye mpaka omwerio naodena gekoragense yabono mambia abageni baitungu ikabare ase studio tukwa na mangana afya mede afya turakuwa na afya ya World AIDS Day na 16 days of activism mede na bokore bona what the difference between HIV and AIDS mede tofauti ni error Joshua na our first consumer tofauti ni error ya kati ya AIDS na HIV tofauti ni ngoika torito te biwabu tumanya na error inki erelie koba advanced stage it's HIV was AIDS abungo ikatori torigerelio mwanju muri tumanye na amaitegendekia cha tukurigerelio ku 1988 mpaka bono kiararigereliwe torigerelie ase oboime bako torigerelia mangana 16 days of activism ayo jaga kitarikia merongebere na isano mpaka itariki 10 aliarengete kurwania na gukora emechandelia koletwa nejisegi jia nyomba nebintu ase ensito yakemye muno manje marekano ndotobwati ase mambi yaboniga ekero ndo gwira yebiro isali biro bitu ento komyoka teto nturigeri check barabani mwa soirime yumuroberio inde tunatora joso ase zembe ya magaseti ase mambi mapema mbuya noje na Dolphin Mora au debana amechacha ndani ya nyumba au debana wale kabisa ase mambi to mocha tuma SMS ya mapema mbuya otume SMS ya mapema na bakonyona tuakonyegire ose tuanyeso amire asenjira ya bintu yote na Brighton ndio mmesawa SMS yangu lakini ndio tume mapema
Wetera sense moye mitandao anaseze meri ya Facebook akaroto nyona Ndizi TV News Digital abuna tokotoka watu mera wa chat you like you comment and then you share to magosuka gochi bosio asemambi yabone biamono tatu so mengo je SMS njimu atumire ase studio asemambi ya aboniga ime ya Ndizi TV tore namba bali batumire ekadocha kira iga ndo jina litunda green enere ochakiri gurala na kurwa kale Nairobi ime ya Ensakia agotebana abaso ime yomoroberio omoikoyo junior amaodana ntunda goli aso ime yomoroberio Jones Zibundi amenya Douglas Ogega Kirandi Dennis Sheila Kemto embusorengi yesaro monyoni amona abanda abanga tena na abantu bakianungu bosamaro litukoliya santi yopesha na following you anatufuata atubadibia sana Prince Vincent watching live from Nyamache salimia mafans wote wa Ndizi TV asante sana tena #Ensakia Friday pamoja asante kabisa Adena matengu monda adena koapi new month kuru hoteli ya buga ndoje bwa kire buyapi tole komo buna botambe haritamati na omoturet Vincent Evangelist Evanisi Oira Evangelist Ondara Eriki Osoro Paulo Mboge Meya Nyangiso adena Meya Nyangiso onale budonya Doris Sabuli onale Benson Morata na banka bange sana uchumbe timezo sana tumeten kina adena tarikumwa Antonix Junior Boy paso ime yomoroberi Dominic Osoro muranga adena morning Dominic Osoro from Brighton Nairobi watching you live ate atubadibia sana Margaret Magi adena kona sisi asemambi ya aboniga asante sana sababu tuto bwati Margaret Magi watching from Enduma Dominic Osoro muranga adena morning tumeisoma Beri Kionjuang adena count min korwa aiga getajo gesisi yaito no bana Oliver Kerebi bwakire bya Fred Nyandika Mosioma korwa Sosera Sara Kerubo Asnant Nyanchama aiko Mose Silimani adena Vanisondie Kipito Mwanza Josephine Nyanchama Lilian Benina adena Bosire Kennedy adena piga bwa ingie ndani ya Omorobiri Prince Vincent adena watching live from Nyamaje salimia mafans wote asante sana Victor Mondo no ale ime yomorobiri Edista Mora adena morning Makori korwa Kiogoro na wafuata hadi tamati asante sana Lista karotuba dibono ma Victor Mondo adena tomoji esero dera wasiri bevarongo Nyamali Konde Wensi gaki ikifika wakati ile yebwatoke okorograsima obekerwe asemambi yaboniga Happy new month. Good morning, Brighton, Dorcas, and Joshua. It's another new month, new day. The Lord has allowed us to see it. It has not been easy, but by the God's grace, because the grace of God, we have made it. We should say thank you. May I wish my family, parents, friends, and all fans on this TV, all my enemies to have a happy new month of happiness, success, prosperity, good health, and fantastic weekend ahead of them. Pray for me, song Bwana Hata Niaja by Ben Mukasa. Niko ime yomoroberio asante sana awade ambako mwere tariko majo yo Dolphin Mura kabisa asemambi yaboniga farini kwa mpaka omaya na matiangi mondo mbiamono tochimotwe lioka asante sana asemani mandata utomachi ujumbe cheno asemambi yaboniga nojena Sami Moa awade na morning oyomo sigisi omwana bwabage tutu nkobolia obo chumbe korwa kituzu jaji South watching live korwa Galilaya etwani sijui amesema aje lakini sasa hii ni Ensakia Sami Moa sasa wewe hapa kuna mali hapo umekosea Ensakia that's why nakwambia kwamba sawa Galilaya town show iko sawa asante sana nimeona adena morning oyomosigisi omwana bwa abagetutu ngobolia obo chumbe mate utangazire mapema Sami utangazire mapema korwa chache abagetutu chache South watching live korwa Galilaya town show iko sawa Galilaya aliposonga alia adebana no ali town yeto adebana show iko sawa kabisa asemambi yabambia mano Sami Moa utangazire mapema ngoli giyale kiroka asante sana manda tutomaji uchumbe jeno asemambi yaboni
We gondo chenga Charles Luanga, mwalimu Charles Luanga Ugato from Nyamira County, well tuned in with my wife Jacqueline kuambuka pamoja na wewe, asante sana Kigema. Moture turura jara watching live from Nyachichi Secondary School na boyko na Dominic Osoro Muranga utaba morning Dominic Osoro from Pipeline Nairobi watching you live. Berick Onchwangi count me in kurwa aiga getacho gesusu yaito na orfa Kerebi wakire buya Fred Nyandie kamosima kurwa ososera Sara Kiribo asena Nyanchama aikomose Sirimani Evans Ndieki Peter Omwanza Maoncho na boyko na Bosire Kennedy piga aligetiga piga okay na boyko Prince Vincent watching live from Nyamache salimia mafans wote boyko mafans wote hashtag Ensakia Friday pamoja, asante sana Kigema. Mwanchuri genda gutuma SMS chao intunyana gochibwatoka ase mbeo ase nchirerengi ya Kigema na boyko Evelyn kwamboka umayote ya matyanyo mondo mbuya mono tochie motwerioka akumatenyo watyanyo mondo nga motwerioka samo morning oyomo sigisi mwana wabagetutu okay yenja bwatokwa Josephat Obare ataba happy new month bro, good morning igobono mwanchuri genda gutuma SMS yao so uchumbi yawe tunyale kunyibwatuka sembe asibali mwatumire aboyiko tebya bamino bono Ensakia igere molero igotore chimbero chinene ekyagero taratumeti boniga nabo tutabentonye ikera ekyagera ntubwate emeromerio emenge igotuma boniga chinsana chichi Ekiongozi Onsira dena Kororiana Bonjari mag me present and pray for me abasani nabaya banyawoka Joshua Kiongozi Onsira dena omobekere abasani nabaya chinsa jijiwika banyawoka tafurahia sana sebambia bone bwana simina tute kurasiza meri ya nyamasuzi adena akona sisi adena good morning makobeke moji iyo mugasoga badena akakasaka ya asemambi yabone Brian yecho adena bwakiro bya Brighton bya mano asemero moroberi bwensa kia kabisa rimia Joshua motebi no tore amo ambia koleta ebindo Joshua mesalimiwa na Brian adena ambio koleta ebindo gaida amayi kwa yabwa kianda geikomi na adena jana John adebano ali mejo moroberio adena aganyerere tukoli angyo asumoroberio lyo Gusii urban extravaganza. Asante sana mwanjimborire karanda tutobwatia nakitwa dena ngoreta tore betra kurwalia sensemo ya Gusii urban praise bono ekari Gusii urban extravaganza mambia hala dena nini ametuandalia aingo jakera saa 1:30 kusuja kesa saa 2 mpaka saa 3 goikara studio adevina nini ametuandalia kesho nigwasani wapi abasani barabia abakaroro ngieke kare camera back bono ngoto debiale kurwa somo nuwa kabisa wetera somo morobiri Ensakia bono mambia igokikoraga saa 2 toma jago tobwati asemambi yaboniga ase ogo manyana ingiege tokuandalia teri tukoli angyo ali asemogabani o camera back kodine kanye kwegorere ticket yao mapema entrance ni shilingi 200 peke yake genda ase simu yao lipa na M-Pesa weka till number 966651 wegorere osebwe na jele ticket yogosoa camera back ya buangyo gochakera saa 8 mpaka kwaraga jego jibosio mpaka chinza zilio toko orarose ngingati toko rose kyagera nigare mudundo wa kujenjoy abumambia asoma bogani o camera back Josephat Obale out and happy new month pro good morning asante sana na ye good morning Kalo tune Karo Koro tunnel fly offer bamoja asante sana tena mark me present tuamobe kire tikimina nereno alime yomoroberio asemambi yabone asante mwende tutuma SMS yino bona moji toma bado na butonya ujichu tikitoko kuendera ase ensemeye ya abono mambia umwanjumurira linakubona what's the difference between HIV na AIDS no matter about it's World AIDS Day, it's not World HIV Day. No matter what about it about the Karokoriana, today is World AIDS Day, it's not World HIV Day. It's about an error. HIV na AIDS no matter what about agunye kokote vitungo so metodo manyana about ere asiza kitu arana atwa imepiwa yokorwani oborwere bwenyamoreo mede yase Gusii generalist enyamoreo izenya moreo HIV zenyamoreo na AIDS
kare kwa kuna muntu na arwalire AIDS metanda ba debina karenga giria itu twakinete maite karo twakinete bado ngagie yarenga ya scaling tiga bono meterero tukumanya ngorwalite esaria twajia akirwe nande meteri karo mbako konenge twangware ngoro ekero korigererio konenga twangware ngoro mpaka ekero dirasti yantu akorite story buna nonye no muntu ekarabwa ariko twaro burwairo ege komba kanywira majino nesani yaga tugutirwe abantu bakabere victimized sana ndu akorete kero tokungonyero mo St Jude nko nabwate ugora ikarora abaye none Christmas abakiri no muchando buburwaire then nonege kombe umuntu akanywerere niko kiaga tugutirwe nanda banda mbaka nengedre maide sikwisto kubimbera muntu maiso tokumanya ngorwalide because we are technology ngwaro jino nyino murai bwense Dr. William Ruto karoba bwate amangana aya Nairobi ali bari korigereria mpate na atua kubata ne partner awa chiajire jiakonyira abanda abano na jiakonyira abakenya no banyo no na mariogo ali akogera as a stain na to matena you should accept kwanya rubo rwero bo ikabu accept okonenga tu kware ngoro kware scaling sana I remember ekero tu akarediru ji film ji school tu akarediru ji film geto korro muntu na arwalite kwabwa sana ina kwabwa tena ne girlfriend kwara motika kabisa moriko kwana na nere no modienyi ebintu rende lakini rende bionjore ilo manchibwe lakini tena today's we mark we commemorate yani I don't think asumo nweke uzitime Joshua kuseto tena tunasherehekea siku ya AIDS timetina tunasherehekea ama tunakumbuka yani toko inyora usitwarigereria atwa ipi chiagire I don't think na uroire ngosherekea rubore because kuna tena leo ni siku ya kusherehekea ugonjwa fulani usini toko niko toko inyora ebintu biri byabe gose tokorigereria ebintu biri byabe kirwe ni atwa gani imechukuliwa ase ogokonya gose asogo kanya no ene binyinyi ebi kiara bano ngitora shereke borwere bogotomiza we can't but we tora celebrate ebintu biri atwa gani imepiwa we are not celebrating the disease but maybe we celebrate measures chirichi abekirwe asogo kanya amangana yebinyinyi ebi bya nyamore mete HIV is a virus bono de kwa na ujingo ten HIV is a virus bono ekero virus ye igire the advanced stage bono lieko ba AIDS kalide kwambwatire bono mwanjumoria no kagede Joshua nje kalide bono na temire gwere sabuna etabauti ne liye gati it is the last stage bono ya igire the HIV is a virus is malaria virus or what is malaria virus or bacteria? Maybe we have a bacteria and a virus. Even a binge, isonyo daktari na bako te. Lakini bono the advanced stage of HIV. Maidena malida you that's short name. Ne robona yaba AIDS. Yobona abu pions ntote abu daktari ba wika studio usaba manyemgo to taibar to maso asema mbindo biribi pia 16 days of activism turigena ni atwagani simepiwa asokorwania amangana you know the edi tukiria jagete 1988 atua numa tena ndiye HIV ajete Kenya ditangani do you know yoyote tunataka kusungumuza asemambi yaboniga omwanjwa omurigere no tutomera uchumbe yao kato tukwenda senseme magaseti turigirina na ali Roberto Aseritko lialero mwachumurire boiko ase onogongo rwa Gusii abu goronto arochenga enka yemonere yaseretigu korwaria nyamwamu maiga yomosacha bwenke yuko kagerwa kobanga nero kale kuiba ebinto aiga maiga yaba menyi benseme yubanyorete ebinto biri bakagerete kobana bye ebyo boibi abeide bakoiba eketambukiro boy mugetinkeringa abamo sereti na mwaye yonsi bagaseri family yonsi bagate bantu bataitiwa naze kinyoreke
okwanga no abantu baikeire gabo bono metekere barosire no baikira bunto arocho mugano nde koruga iga chinsemo chabo kisero naromo subati oyo monere mungina nera imugeti gugo guchisobo mungina wetane myaka 50 mo no mungino mo koro akaimoki waga kobugo chisobo maiga yogo tabwati amachiko gose yoko korokana goturbani omorembe asale ko kole menchira ona akakobaka sobo nekinege kolegi akabero mwanchu muri twarenga omoga koyiga orore kini bosomo sacho yobwe myaka yegatoroka gakoiba enibo yabande gosika takaliko boeka abantu bandi batwale morembe bona bamenye bekinyole kibata bono konye gwasinyire nonye nnakitora akolerende bakamosoke bono kurwase kinyorekyo bono ntomete ngaya iga sara chagende nkai na chanchira nuguse mangana ama kongo kigimo mwancho muri bono tigatogenda maseye mo gocha sensemo ya magazeti tunyani koriga na aliya aire oborito ase lituko lialero nabigo nabo kunya gotoma SMS yao gwetira ase namba irase screen eyo 0792192834 ero nyale gosanga amo 90 ero nyatenga ki omoroberio obwatita sole nabo higo nabo ogotete inki kigendrete asense mole mburango tuero metentu asenaru ete nkomanya sole asenaru ete narundo osasenaru mambi yabono ndochenga enjara kerete ya usuirake bono ndochenga abantu none yanganjo metete tote bamambi nkyotache yabani bless yaya ema echenga ncho mete mugasono balete bono timeti asole ngaki kolende yara usuire to konya kogaenderera igo bono asense moya magazeti buna botambe ingo tware gazeti ya Daily Nation kuyasano mwanchu muri Ndizi inaingie gazeti ngo twane ya The Standard etora abasenjero yoku chuteri tu ekiagera mange na bogwe somera ase ubikira nutega sitro go chute tu etora gatebi headlines elinda sema biaboniga ekara matebuna abageni baita batanga ni baikire asema biaboniga ikifika saa 1 kamili tutakuwa tumeanza umuchada wetu kula lero kana utokorira mangana yutu agotebi na ntumakorira mangana 16 days of activism mingi gikerengete ngakitokora giseye jijia egenga boy nango to daibari goro yeri tukeri ya world aids day konde ngote buna baikire lakini tetora go chuteri asesema magazeti na botamina ngo twari gazeti ya The Standard Mancho mali mna ote gazeti ne ya Daily Nation na sepeje ntanga ni bone mori kirete igoro ya mangana ye referendum ose ere engana ye referendum eire obolito obonene egose ere engana emwamu asbono otenga ababwatani eba ruto bono bate bire raira igoro ye referendum bono akumatenga ruto allies take off Raira igoro ye referendum nerba begetega ngana emwamo asebono maiga yechinkwa na chiricha national dialogue ko roboti ko bwatu kwa nigobono yaro kaningani go mora ibwazimio nerera irodinga bono chakire kuboria abakenya ko rigereria asensemo ye referendum eligwetia chobisi chiribere obisi eri yomo cabinet yomo prime cabinet secretary naboigo obisi ya nere opposition leader ase enseto ya Kenya mwancho morigeria ningana gasine ko rigereriwa mono naboige gukwanirwa mono asensemo ya gisiasa naboigo ase page yo entangani nigobone molekirete igoro ya omorai bwense asendoche ale asebiche yo ale abonchore abande naboigo ale no mokonyo ye digadiga shawa mono molikyo omonene asekya makya yudi mona baraibande abari ase ensem yo ya obonchoria ayerenga bari ngasensem eria yo gochengira omwako yomo obomoroberio obwa hasla fund oyibano koreto mwaka abugoro ase omorai wense abetega kora omoyego yo obwa hasla fund omoroberio chagetiwe mwako eta erio konya abakenya balibaganetiye okugania gwoko saba chironi oseri kobesa erinde banyale kwa konyera na kwegendereria nigoboigo epeje yo molekirete igoro yomo muwaziri wense moyo basombi murukomen Kipchumba murukomen asebono abakire osarutirege kuro igoro yogo chakia omoroberio wo kora omusako asensemo ya epara osasensemo yo basombi anene ase
abantu bali abagotumeka kigali kiri kimaike nga public service vehicles kigali kiri kyababiria kiri kyaraya kiri kigobera se kipara nabono na chacha gokora obotuki asokoligereria ebintu sebono ara chikoligereria no nyene kibesa kiri ogwakana affair eri ogwakana ngocha nasa abantu ekyagara ometa abantu ngora kanigo bale kibesa igora kekere enonya namaguta amentrege nto ara chikoligereria lituko lya lero nabigase page yo nige molekerete se page tangani nigo bone molekerete ikoro yaba bunge ababa etebako bodia amabolyo ochaso omowaziri bwe ensemo yekiseminere kirimachogu igoro yamatemwa yo akirasi 8 nabo igo amatemwa yo aera KCS amatemwa KCPE ayo aera nabo igoro ya ekyombikirige tenenete amatemwa kianek sebono babete bako mobolia nabo ikomacho kukweresera igoro ya ayoche ebi amararamishi wose chi complain echabere chigo ikiwabo sio waba Kenya abosio obwana onyene chibunge maiga yabantu koteba nga amatemo ayo tamakiri asenjira ere engi ya kegima nabo igase page ye igantangane nigo bigo molikirete ndo chinga lituko dia World AIDS Day sebono egotanga ni okwena na kolikwa mariogo ayo amanyakaina prep nigo ocha asaba subati bali bebwatira neti nigo bono kwa yabereke gokonya aba subati abo asoko Kenya okwambukirana kwe eborero bwenyamoleo ayankubwatikana no obotukia oboyia ose research enya ya orokiringa amalio gayo yogotanga ebinyinyi binyamoleo gose amanyakaina prep ase amanyakaina se obotambe nga providing pre-exposure prophylaxis nabono ayo mwancho murigira amalio gayo agokonya ase okotanga oboreiro bwenyamole abereka kwena nwagoche ase abasubati kolenga nobotuki goseno nabayiga bakora research batenga niko bono abereka gokonya ogotambukirana kwenyamole goche ase abantu bande nabayigo nigo epeje yo emolekete igoro ya barokiwa bali bagochiko ewa gose komentwa chinga kicho okora emeremo abana bali mu bali chiribu emerongene na batana nomo bono bale ase omurubiri oborio omanyekaine nga intern teachers bono batarali kwa neserekali kolende bono baire chinga kiba okora emeremo bono asiba wakanwa engerienke chinga kibaganyerete kolikwa nigo bono bagochikomentwa chinga kicho okora emeremo ase amatuko alemotwe aiga maika yo nere omosiyo ose omoteneri oborio tenete kyombekerie kolika abali monansi masharia atebeta abugoro ngani go bono bagochikomenta abaiga bali abali mu abali kirebu na chintani bagochikomenta na de ekonda yende chinga kichi bakorera ekonda bamanyekane na baba yabara ase contract yani ebale ase omoroberi obwe konda mbarali kona serikali kole ningo bano barachi kubamenta eri banyale kwegenderia na kwenyolera engeria yabo yakira ritu kumwancho muriga naramurikire ase page yentangani nara kumanya senchera yo kunyachute kole konyora chisa nebina bongoso hagati eri nyale okumanya soboime piyasano mwancho muriro Ndizi TV sari birebetu benda kumyoka ase mambia bone no kwejuteria kujikwira jideka nyechoka kokorega sikiana ya tistara ya semambia bone njakere peche ntangani ingana limurgeire ndirina kimbiri bibiri bya bolire nande biri omurayibwense aikeranirie ase emerobiri yaye eji project aho agenda de gukora asenzi yetu ya Kenya nigago chamagega yetukiregoro uchengera omwako yomo gesabadra bachakyo murobiri wasura fund Mbiribi kelya ne mbiribi taraikirana enara murigere asiga seti ya testana li bechi ntangana wega se bechi ni murigedena na kyabasubati babere banyarede bawe anjirana munamba bwato borweire bwenyamoreo nande bakasuka gojibozio asibanyorede abana nande bakaruani okonengeto
ayundu junyarigeria sega sete at stand karole tukolero litugo lyokorigeria ali atwa chiakirwe asokorwani eborweire bwinyamore boigo nindo china abaibuli abange nigo bagendete kwenda sekambiro eriko soera nek ase oko asoko tasokya gorengana baro baisanigetie na machibo ya nyarithega kubwatukwa nekiombekeri kyoko kya matem kya nek igwetera se wisara ya wisara yejisemi yetene na moske sekiro mbaki macho boyo nindo jena omosio bwe kyombekerio ko likabale mu ya Teacher Service Commission na ngakia kwaneire yori miroberi ekobekwa anekrabate ko inyora abali mu gosaborokiwa aborokia au sense ya Kenya boyo nindo jena bono Africa nigo bakari gose abaraikuru sense ya Africa ne barkwenda sense ya Dubai asoko chikirana omosangano ubukuriro chenji kwelire ekero high expectation yose ebirengo aho bikagerego chiko kwanirwa ase ensemi ngumye kwikase beji akabero manjumira nakolierera mnambango ngoko minyogya ina bono eserikali ya begire meroberio ochikwenda gina nkwa abali ebyagwa bali banyarire bako kabesa ebese ya aslafan boikeri mitigete gose kero banyarire bako kinia uko kabesa kwabo boikase beji iyo yakabene murigedena bono ni gogo okubagikana gosokunsana kwa kwenda kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kupatikana jibese jio cha Aslafan yase obombo Azimio moja bokubole serikali baru usiomoroberio yo kulingana barabu mparoji faida ende yonsi ya omoroberio oyo nande barabao tena terareta impact ende yonsi asabagi maboba Kenya ene Azimio la Umoja kodenda sese serikali watena ibintu byonsi birebiya wetera se omoroberio Aslafan boigo asepeje atune murgedena Aslafan kegendete bintu mbere ya Misiri etaraikirania nonya banyarite bagochengera omwaka oyo mesomere asebeche yo ya gatatu igoro ya Aslafan bechi ya kanu manjumaria niri murgedena igoro yo musangano oyo korekana asense ya Dubai oyo COP28 oyo jigori igoro yo chenji kwelire COP ingetenene conference of the parties ibono bali bali asense ensema ya UN bagochikurina ngaki bagochenji kwelire ekaro Kenya Eregati yejinza jiri cha Afrika chijise mereti gochikorigeri ngakiatua kiekomekiwa asense meyo ya gochenji kwere ase pechi ya gatano mumwanjumeria nigimurigede na bono akiabasubati babere abanyaride guyanchirana bona nigo babwate ebinyinyi byenyamoreo baganchirana na hande bakanchirana mbali konengetwa bono nakibagendrete buya bakabanyorire abana batachari tuko sembabwate uburweiro eyini goya soma se beji ya gatano mo egasetine ya testan beji gatano kaberne robo moregedena atua kia mnyarege komekwa ni atua sibi tianyarji koirwa ase ensemo ya Nyanza asokurwania uburweire bwinyamodo inyona chikaunti awongo bajirete buneni gebwate birengo biregoro ebirense lakini bono utaongalia orana atua kijanyare chiko bekwa ase ensemo ya Nyanza asokokora okoranda kuburweire enyamoreo ebeji atano atuto manjumaniri mureketena bono aba Moi primary kaparak ose aba iburi korwa ase skuru ya Moi na kabarak nigo bono bachire goika sekambero asogosoera ekyombekerigia Kenya National Examination Council kolengana barnigo bateana amachibu abwatogetu tari machibu are amaya ekiagera nigo abana bange batanyorta machibu atari ayabo kolengana na baibuli abo boigo ase county ya Kajiado nino jena Kajiado nigo bono yanyarege kobeka ensemo umoroberio bawo chiko tumeka 133 billion umoroberio bogo Kenya county yo ya Kajiado ine beji ya Kianda ine beji atano watoto umwanjumureria beji komineria muregedena bono ngaki abantu baendetanya wako no mochando bwembule nyinge yelnino yegendete gotwa ekere serikali egendete korigia kwa unveil emergency numbers eji morake na gokonyeka asenjere ye mogose yende nindo jegabu murikyo botambe ase wisara yoborendi boime nere Raymond Omoro aburi tukore karabaro kwa korwa sensemeli ya Nyayaos inamero belikieta kere kobekwa asokorwania embra osasokorwania bibya nyarire bigwa ateka
kubatika nembure nyinge iyegendete gotua asense yito ya Kenya ngo ikiase page 12 ndongo korera asikaseti ya testana ni limurigena abantu batano na bebere nigo basiti obogima bwabo aliase county ya West Pokot kubatikana buna nobo saga nibanyarite bogo korekana ase ensemeyo gati abande 16 usabando 15 nomo nigo batigere duchingoma ase ensemi West Pokot deputy governor Robert Komolel nigo bananyarega koboria serikali serikali kwenda kibuna nkotingi baroborendi ase county iyo ya West Pokot yakarabanta bange boboereire oborendi bwabo ase county iyo ya West Pokot. Mwancho metukurina ase page ya ose gazeti ya Daily Nation page ya kabira senchira yo bwango kegima nigobono emolikirete igoro yo mugano oyomo asomo subati oyomo akweresera igoro yechisegi chegenka ayale ale gwetera ase enka yaye asebono agotebya abasubati babe maiso mbanyara komanyane abantu bari bako bakolera amabe anene ase ogo kobarwani chisegi ase chinsemo chonsi nabo nigo bamolekerete igoro ya amatuko 15 nomo ayu ale mamincha yechisegi chia egenka amona yanda mange nabo igo gosaro ko mwana omonyaruka ase akolengana nomo subati ojogo ko manyekenta agneta muitiriri bwate myaka 49 nigo bono akoboria gose aboririe abasubati agose abantu bonsi gosoma korwa sale nabo igo gokora gose kobwatia chimbaratero cha asikiria tenga ereni gate mete kolemereria kolende akaruoro bona koboria abantu gose abasubati bateme kwemukereria emetugoro korora aria mabeba okorwa se chinka chiabo nabo igo korwa aroro kiagera asikiria tebire erena temete kolemereria egento kya moire omochando goikaboniga osekia mwetereti amakongu bona saboli ya basubati mbaitira ayera aiterete bono baruoro mapema konye kwarore nga byasinyire bona otenga nabo monto akoreta abwate kwegena gose oko gose divorce amana ye divorce gose gotigana kwenyuomo gose kwera kwenyuomo nkororo tate iti kabisa kwera negento kyabo gerete agatema kolemereria kolene boigo ni gabatenga nyasaye boigo tanchiti chisegi ase okorwaniwa mwanchu murigeria amana ye chisegi gose amana violence teko bagose nari ugwako guka ya kolende amagana nalo monta akoruta korwa somo noye akoirera monto otwara ebirengererio ebinge einenchera yemo ye chisegi ono ne egento boigo mosubati agneta agotebia abantu bonsi na boigo abwatokira somo no yatenga anonyene chi amanganari okotebigwa akugochanda kebirengererio eyo nesegi na boigo ase page ya gatatu mwancho muri nigo boigo emolekerete na serikali ya Kenya kwanza yabekire miroberio ejogo kinya ebirengo bya ogosabo agechubesa asomoroberio ryo bwa Hustler Fund oyibano okorete omwako ya mori tuko ryigoro ase omoyegoyo abantu bari babere konye bagosaba chibesa ase banyorete ebyegwa nabo igo ase ba abaye tuogosira asekeri babaire bako gose bakubwatira na amone serikali nigo morai bwense araite omoyegoyo abori tuko rigoro barenge no mokonyo je rigadiga shawa amona babwatani bande ba serikali ya Kenya kwanza nigo morobero yo kolengana nera atetinga morobero yo konyera abantu ugwetani chimilioni ibere ometabu nabantu abankima obere kogokonya nabo igo bariba konye basiekereiru ase ogosaba gwechibesa konye babekire asensemeri ya CRB otanyale kwegwa chibesa na bengende yonsi nabantu boigo baetu ribaga gosaba chibesa kurase omorobero yo bwa Hustler Fund egento atebilenga okonyire abantu abangina boiga sepeji ya kano mwancho muligani gabane molikirete igoro yo rai we kyama kya ODM yo boigo morai bo bwazi mi rai rodinga buna abwate amaganyo yo kora referendum kolende nigo ababunge korwa ose abarai korase Kenya kwanza bakanire amaganyo ayo nigo bono barachugotwara chinga kichinkongo amono morai bwense maigoro yo gotaiwana igoro yengane yo ya referendum asebono ababunge korwa ase Kenya kwanza
na bugoro batebete bakora unere omorikio bwe kyamekyo kya UDA Cleophas Malala batebete nigo bono abakenya barakane chibesa chinyinge konye baguchuwancha bagende ase referendum. Ayega maiga yoroboti roliro bipartisan kobwato kwa referendum koma egati yamaganio omorai we kyama kyo DM aganetie tokosuka to asenchera ya wangungo tumia gwika ase page ya gatano nalimo asebono emolikirete umigoro yo mu waziri wa Bosombi Kipchumba Murkomen asebono abwato kire Eoda gochia se kiombe kirigetenete chipara kia NTSA kubwa kuchakia bene omorobiro boko ligeria chipara ase au chigari ase chipara chigari chichokora Obosombi asebono barachi kubwatirana litukolia lero gochakia omorobero yo asebono barachi kwana kinga baligereiri ichipa chigari chonsi chyo ebintu biribegane iri chigari chichitegane iri para naboiko nebintu biri serikali nekoligeria sensemo ya NTSA bakoligeria ndabo yigo gwikirania amachiko y'Obosombi ase chigari chiri cha public service vehicles nabo yigo mwancho muri toko nkogotumya gwika ase page ya 5 na 3 ase bono emolekerete igoro yomo waziri obwa semo yobonchireria nere Rebecca Miano asebono agoteba igoroniga ataikiranete ase egeikaro ekiabete kagochikwa ase Senate abugoro bukolende taikiraneti egento boto egento kiaete aba agosekya kyorogetio mochano ase senators ababaringe ase ebunge yo ye Senate ayamaiga yoko ewa rirube goika ase egeikalekyo eliachikwerera mono igoro ya maguta ayo yendagera ayo amanyekaine oil edible oil ayo abate obotutukano imeyenseto ya Kenya ayamaiga maiga ya nigo abanyolete ngani go mo waziri oyiga abete kako utara goseka ko bwatia umorai wense asebachete wika enseri ya Dubai igoro ba asebachito kwana igoro yamangana yogo chenchi kwerire bano negento baganyerete okwirana kwa ego sebaganyerete omo waziri oyo goika ase ensemo eyo erioko yebunge yo ye Senate eri kwene kinga oereire gose oasioriri amange ariamanyete igoro ya maguta yo yendagera ayo abwate obotutukanu asengencho yechinsa mwancho murire nkugwanchera ngose nko kwali baga oerinde wenyale gwesomera amange ayo amorekeire ekere abagani baitu baikire ase studio toko bachinga kicha chabene libanyale gusanga amange kulende nyorere gazeti yawo ya Nation linyale gwesomera amange kyagera manga amorekeire naboigona bokwe manya igoro yene chaifu na kibono yaboigo egochigo sidia omoroberoria morai wense achagetia ase chisku cheche secondary sense mo ene chaifu mwaitenga bali babwata abanase babwata abanase chisku jene che secondary emoroberio jeno rengo rase abana bagakonyekire konyo mwana urwara abakwenda ne rirube kurase skuru onyara kurwali gubosa nigo bono moroberio rachikoligerio na amange boigo manchumare ayorachi wesomera na kwemanya Piazano manchumuri Ndizi TV abonoto kora sinsema ya magazeti asema biaboniga pona nyorere ko biao amangi no turanya kwana Jumatata sinsema ya magazeti kone no nyorete Isaka Juma ori olenge fan ya Harambee Stars boigo olenge fan ya FC Leopard ori osiriti bogi mabwaye kupatika nigo agetwe no montoyo mo musaji ori omwagete nigo bono ekigambiro kya monyorete na mamocho kerasibetwe myake 30 bono ekero Isa Juma eranyateka Isaka Juma yanyateka gotugudu abuka usika kwenu karera kino musajo yona nyateka gosibwa emyake 30 kemiso imotanya the morning team Ensakia kwa Wonder Friday indeed a new month nyasaya tuanjeri tuaroreri tukolinde wishing masabiki wote wa Ensakia love weekend ahead bila kumsahau Enoch Mojere na omwana wa Joy my daughter Joy korwa Nyangongo junction getting loud and clear waiting ebwato kutotoa stress sa weekend kidogo sa wiki kidogo asante Taisa Misa from Nakuru City ya Kondani Festus Onzeri Matija korwalikiamo kama ni Kondani kama kawaida hadi tamati asante
narodhana Eric Osoro kuruke umbri itaro niko ndani na mamake Brandon. Asante sana Kesto Njali, nimekuwa narodhana kuremba kasi uko ndani ya mchengo. Asante bono nechinga jirito takatoende asense meli yomotimoko toira nena bageni tukwa na mangana 16 days of activism and tukwa na World AIDS Day toronena tu akichi abegirwe asokurwani oborwairobo bwenyamore na 16 days ingeko na kila ritu kutokwa na chisegi njigendred mangana nyomba chisengurwa na chire boy kontroje mangana yoko sara gosio kwaruke mwana munyaruka negendrede ayonsi nelibwerimo kada bageni baitu bawika studio asemambi abone tukwanda ayonsi kwenda tutomere uchumbe yao autaina ninkyorje kogera gisegi kya nyomba chigendrede nando rojina atoi mepiwa asokurwani oborwaire bwenya morewa sinsi yetu ya Kenya ayonsi nekonando tuirende kurwa sinsa mene studio toska nyorege koragana ndense chinsa ibere bono mambia ebwatu gedisho nero ekro betra awika studio atoerere geregeri atwariganne ditukuri angyo ari asoma bogani o Camelback Hotel ditukuri angyo jakra chinsa isano isoto mpaka chinsa 12 na nenusu chamaragoba ayonsi na ngwina tore ina ndisi wonsmosi choshouta nere na dokora toira sense mirinde ye studio. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Omurigiri ya television ya Ndizi TV umurugiri Gusii Urban Blaze uyungo chirakira gituko rya Jumatatu wika Ijumaa guchakira chinsa isano n'iseto wika chinsa 10 na Petra Mukera na Miss F nigo gukoretera umuyigo munene kigima w'ubukuru mwaka na bwo gucenkera ebiyego by'abateria bamatera yabasaye katika Gusii Urban Extravaganza. Leo tutakubali kuja Jumamosi asama Kemuma. The only 5-star hotel in Kisii. Imagine. Gusii Urban Extravaganza. Chitarikibere cy'umutinyi 12 asoma bogani o Camelback. Abateri buna Zaro Classic, Van San, Umunyama, Malika Junior, Adidi Flavor, Smart Killer, Musumari, Najboy Pen Killer, Oro Nyambobe, Gaza City, Okoa City, Teddy Brown, Man V Eriogo, Rapper Steve, Tiger Msani, Jeff the Puja, na Bandavange, Abubagi Mrete Kwilikia, Mbaiker Naroro, na Koreto Mogoko, Uchakira Chinsa Isanonisa Tuchamogaso, Gwekarigo Bono ayibuno mwanchi wabateriaba na boygo mwanchi w'umurubiriyo Gusii Urban Blaze twari tariki yowe kiranaroro eliyo yari kubasira chaka kugura ticket ya bono lipa na M-Pesa till number kianda isano nemo marakane isano eyemo guswa kesimi asichinambichi eliyo manyamange ebesa yogo soiraroro nichishili gichimi ibiri chuka Gusii Urban Extravaganza na Gusii Urban Blaze ekebemberi bori laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko by'igoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero n'ekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngukuna unarega kama Elaptech por Dynapath Laboratories. Itari ito muna atoro to kurida